Arts by visiting the National Museum of Fine Arts today. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. May dalawang mukha ang gutom na matagal nang kinahaharap ng bansa. Ang gutom ng magsasakang buong araw nagtatanim pero kapos pa rin ang kita. Ang gutom ng pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaanang mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin, napakalinaw ng instruction sa amin noon, huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So, sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers ni makikita for both the farmers and mas baba din ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng tatlong beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Mabigat ng konti. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sentro han mga balita, pangumusta, ngan iba pa. Info Sentro. Info Sentro. Ngatanan may kalabutan bahin han tama nga impormasyon. Info Sentrum, Penpen Buida, the voice of information, Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. at DYES Radyo Pilipinas. Info Sentrum, Info Sentrum. An aton oras sa kabarangay, may-ada na kita 10 minutos na an nakalabay ha alas 2. Welcome ha aton taramdan na Info Sentrum para yana nga adlaw na Friday, July 17. Uy, Biyernes na, ano? Wara la sabuta adton adlaw. Alright, so balik kita, ano, ha aton pagkarampang ha taramdan na Info Sentrum, July 17. Thank you, Lord. It's a Friday. Mahuhuman na gihap an mga trabahoon, ano, han saka semana. Waray la sabuta, Friday na, di na la kita masabot, ano, magpapatrona. Iton Borongan City, balita, Ate Pen Pumida iton iyo kahampang. Kaupod naton didi ha Master Control, Engineer Mark Gagwa. Transmitter, Chief Tig Joey Policarpio, pinaagi iton overall supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda. Siyempre, 1 hour kita yana nga kulop, ano, haruhalabay iton aton diskusyon kay espesyal pa daman iton aton programa yana. Kay ano kuno, Ate Pen, ka special? Balitaw may-ada kita bisita, no, from, hala, kalawan naton adton ira organization, iton FPOP, Family Planning Organization of the Philippines, pero Borongan Chapter. Remember, sangkay, nakabisita na gihap ngani hira Miss Ampi, hira Ma'am Ampi Montes Gagni, ngan adton ira staff, ano, hiton FPOP, kay giupay ini para naman mahibaro kita mga Boronganon nga may-ada ngay-an naton pwede kadtuan, labot la siyempre hiton aton mga RHUs, ano, hiton PHO, may-ada liwat private, ano, nga institusyon nga pwede naton maaruan hin sagdon, kay may-ada gihapon ini hira counseling ngan iba pa. Labi na hiton aton mga kabataan, ano, mga mothers dida. Iton mga nagbuburod, amo iton aton pag-iiristoryahan, ano, yana nga kulop. Hala daw, Engineer Mark, ipakita naton iton kabaysay ni Ma'am Edna. Uy, kilala ta na ini, kilala na niyo hi Ma'am Edna kay han nakada pa hiya ha PHO, hiya ini an aton permi gihapon nagigin resource person, ano, ha pagtaga maternal health, ano, hiton mga kabataan ngan damo nga iba pa. Pero kay nagretiro na ha government service, pero ha trabaho ha pagtaga health services, diri kuno hiya maretiro. O, di ba? Ma'am Edna, maupay nga kulop. Okay, maupay nga kulop, Ma'am Pimpin, at saka Yes, ipahirani naton iton mic, ano, kan Ma'am Edna. Utro maupay nga kulop, Ma'am Edna, kumusta na? Sige, maupay nga kulop, utro, Ma'am Pinpin, an akon liwat partner han una pa. Sugad man ngadto hit aton mga mamarati hiton bug-os nga Eastern Samar or the whole Region 8. Yes. Oo, live streaming kita. Yes po. Maupay po nga kulop. All right. So, sige. Although nakanhi na, siring ko pa hadi, ano, hira Miss Ampi, para naman hiton iba pa nga karuyag naman mahibaro. Labi na yana iton namamati, iton aada la ha radyo, harayo iton latos, Ma'am Edna, no, hiton Radyo Pilipinas, DYES, ngadto hit mga kairayahan. May-ada kita didto an aton ginkadtuan, an giirayahi hiton Jipapad. Maupay nga kulop dida ha iyo didto hit mga iraya, ano, ngadto naman ha Can-avid, ha Barangay Pandol, ngadto hiton mga hagrayo, as in, nakilala hira hit mga taga DYES. All right, so, Ma'am Edna, sige daw. Istorya la anay kita kon ano ini nga pagtaga i-refresh iton aton mga tigpamati, ano, about Family Planning Organization of the Philippines dinhi ha aton syudad. Yes, iton aton FPOP or Family Planning Organization of the Philippines, usa ini hiya nga NGO, Ma'am Pinpin, non-profit ini hiya, nagahatag hin mga free services liwat about counseling on family planning, maternal health, HIV, and iba pa, no? May-ada pa maabot it kanan adolescent, di ba? Yes, oo. May liwat namon mga youth volunteers. As in, kumbaga, hiton kinabuhi hiton usa nga tawo, haros sakop. Yes po. Oo, so kon ano ini hiya, kay may-ada hini an hani, ano, han nagin bisita naton hira Ma'am Ampi, an ira pakiana, Ma'am Edna, libre ba it kon makada hiton iyo, ano it hiya, clinic ba it hiya? Clinic la hiya, ma'am. Oo. Libre ba it pagkada? Yes po. Actually, all free din it amon serbisyo nga ginahatag ngada hiton clinic. Augment kami hiton RHU kon ano it diri kaya maihatag hiton RHU. Halimbawa, it ira mga health workers masyadong busy, pwede kadi ha amon. All is free also. Kaya pala, no, accredited kamo han launching han Purok Kalusugan. Yes po. Nakadto kamo, nakita kamo namon, ano, pagkanhi hadto han mga taga Department of Health, tikang pa didto han national, nakada adton FPOP, may-ada kamo didto table. So, karuyag sidngon, Ma'am Edna, kon iton usa nga pamilya, mag-asawa, ano, iton pamilya, karuyag nira maka-avail, mahibaro about family planning, pwede kamo mag-counsel? Yes, yes po. Adto nga mag-asawa or kon waray couple, it babayi la or lalaki, any available time nira, pwede hira mag-visit ngada hit amon clinic, kinahanglan nira in counseling, mga advices, pwede kami maghatag ha ira, no? Aba, kaupay. Yeah, available kami. So, sige, Ma'am Edna, naistorya ta naman la ini nga family planning. Tikangan ta na, ano, kay damo it, yadto ngay-an pala iton opisina, ginfa-flash niyo. Hain ngay-an pala kamo himumutang para it namamati yana. Oo, kay it iba di pa maaram. Yadto kami ha Balud 2. Unhan la hiton China Bank, it amon clinic, no? Siring pa ngani hit iba, maupay didto, Ma'am Pen, kay may privacy. Oo, may-ada man iba, ano, nga karuyag pumakiana hin, kumbaga, masinsinan. Yes. Waray makita. Tama po. Oh, di ba? Kaupay. So, amo iton ira opisina, yada iton ira building, Balud 1. Balud 2. Balud 2. Oo. Oo. Oo, iton kanan China Bank. Oo, Balud 2. Ayan. So, mahibabaro kamo. Pero iton iyo ginki-cater, Ma'am Edna, mga burunganon la. For the meantime. Yes, for the meantime, yana, burunganon. Pero nag-out na kami, nag-San Julian na kami, and then also maybe next month or next week, ma-Llorente kami. Gin-prioritize namon ani an Borongan kasi para, kumbaga, dinhi la ani kay magpakilala an Borongan. Pero pwede kami mag-cater outside Borongan or province-wide. As long as they need our services, pwede kami maka-augment ha ira, no? Kung kailangan mag-coordinate la ha amon. So, karuyag sidngon, nag-i-invite kamo? Yes po. Oh, so, napa-invite kami. Libre ma it, ano? Libre. Oo. Libre po. Waray PF. Waray, oh, waray yan. Amo iton maupay, oh, iton sugahin ha ira, no? Sige daw man, Ma'am Edna, istoryahi kita la anay, nga diri la anay kita hini nga family planning. Kay ano nga importante hiin? Dida hiton mga RHU, mga forum, ano nga, giniiristoryahan talaga iton family planning. Opo, kasi actually, Ma'am Penpen, giimportante hiini nga aton family planning para iton mag-asawa or individual, napapagplanuhan nira it ira pamilya, it ira future, no? Kun pira kadamuon it ira anak, kun san-o nira karuyag magkaanak, ngan kun gaano kadako it ira karuyag magin pamilya. So, amo ini iton family planning, usa ini hiya nga proseso nga gin-iistoryahan hit mag-asawa, no? Ngan siyempre, base hit ira mga tuluohan liwat, hit ira mga beliefs, kay, Yes. Ngan, so, narespeto da makam. Yes, ngan ha legal da man. Yes po. Importante nasusunod naton yan. Ngan they have their own choice, no? It amon la ha ira, it pagsagdon, pag-advise, pag-counsel, kun ano it maupay para ha ira nga makakabulig hit ira pagiging usa nga pamilya. So, kinahanglan na mutual, no, iton decision. Pwede ba it nanay la it magbuot? As of now, as long as, kasi iton nanay dapat empower liwat hiya. Kun high risk hi nanay, kun maaram hit iya lawas nga delikado na hiya, so, maybe pwede hiya magdesisyon. O, di ba? Aton man in lawas. Lawas ko to. Baka mamaya ako na yung mawala. Correct. Ipapalitan lang ako. Di ba, Ma'am Edna, ha akon da man experience, di ba, dida han last ko nga pag-anak, iginkuri talaga ak, placenta previa. Tapos nasiring didto nga kinahanglan nga pumirma an i mister han pagpa-ligate. Oh, yes, opo. Siring ko naman, bisan diri pumirma, kay akon in lawas, hi ako it magbubuot. Di ba? You are empowered talaga. Yes. Empower woman. Tama. Kay kun delikado ka na, high risk ka na, siyempre, imo it lawas. Sometimes parang ganyan. It lalaki kasi, diri nira naiintindihan. So, giimportante hi ani man na-mention kanina, Ma'am Edna, nga family planning, responsable nga pagplano, ngan kinahanglan nasunod kun ano an belief, ngan kun ano iton legal. Choice, oo. Oo, kasi may-ada mga iba nga pag nakada hiton clinic, di ba, may-ada hit mga, ano ini, commodities. Yes, oo, different commodities. Oo. Opo. So, may-ada nasiring, di kami hit kay pro-life or pro ano. Paano it niyo gintatagad? Actually, kasi it amon, it target hit aton family planning, those high-risk mothers, no? Unang-una, iton nga mga unwanted pregnancy. Iton nga diri naruruyag hit pagburod, especially ini nga aton mga teenager. So, anong gagawin natin? That's why pumapasok na iton aton family planning. We can help paunan. And also, Ma'am Pinpin, hindi naman lahat ng girls or ng babae or ng nanay pwede gumamit ng isang method. That's why need siya na i-assist muna hin maupay. So, dida hit iyo may-ada hiton? Yes po. Ala, kaupay. Ina-assess muna natin siya kung pwede hiton nga metodo. Kasi not all women can use one method. Kun sugad, pasok dida hiton akon sunod, Ma'am Edna, nga pakiana, kun nakakabulig ba iton family planning dida hiton kahimsog hiton nanay ngan hiton bata? Yes, big help ini hiya, Ma'am Pinpin. Siring pa ngani, it family planning, it also saves lives, no? Especially hit nanay ngan hit bata. Unang-una, kun it nanay agsob magburod, nasa high risk na hiya, no? So, kinahanglan may-ada naton sinisiring nga pag-aagwat, spacing. Kay mag-agsob ngani hiya magburod, posible magkaada hiya hin problema next time nga pregnancy, no? And also, pagdatong hit bata, so ngani it iya anak or damo ngani it iya anak, diri na natatagan hin atensyon, diri na naaataman, even it iya pagkaon, diri na naihahatag. That's why nakadto na kita hit mga malnutrition or diri, waray, kulang na, no? Hindi na naman natin sinasabi nga iba nga waray ipakakaon asya pa damo it anak. So, kumbaga, kung maaari la, maagwatan anay hira, ma-space anay. Para may time hiton mga anak, maataman, may time hit nanay, hit iya lawas, bumalik hin normal, and also may niya time nga hit iya asawa. Para happy family, di ba? Correct. Siring pa ngani, Ma'am Pinpin, pag planado, panalo. Ayan. Uy, kaupay it iyo tagline. Opo. So, ngadi kita han may-ada niyo mga gintututdo, ano, dida hiton counseling. Yes. So, mga klase, mga pamaagi hiton pagplaplano, ano, hiton family planning. Mga ano ini hiya? An may-ada hit tinatawag traditional ngan modern? Yes, opo. Oo. Accepted natin yan. May naton mga modern methods, amo hiton hira gindi-discuss ngatanan hiton aton kliyente. Safe it hiya ngatanan, Ma'am Edna, para hit namamati yana? Yes, actually safe ini hiya kasi inagi ini han Food and Drug Administration. All the methods is safe, no? Pero siring ko pa, nag-iiba na la ini kasi it lawas hit tawo iba-iba. That's why nga kinahanglan i-assist hin maupay it usa nga kliyente or usa nga nanay kun ano it hiyang, ano, kun ano it angay hit iya lawas. Kaya properly assist hiya dapat para diri pagdating hit panahon nagkakaada hin mga problema. So, dida, Ma'am Edna, hiton iyo clinic, FPOP, libre it, ngatanan it nga mga modern types of, ano iton, family planning or methods, commodities, available yan? Yes po, Ma'am Pinpin. Available po tanan iton nga mga metodo hit aton different commodities hit family planning, available ini hiya, naihahatag namon iton nakada nga Mga ano kunta? Example, an aton pilduras, no? An aton mga breastfeeding mothers, may kilala. Kanan pilduras, kanan non-breastfeeding mothers, an aton injectable, DMPA, kumbaga tawagon, an aton condom para han mga prevention liwat han HIV para di mag-spread it HIV. And then yung ating Implanon, yung baga uso yana, iton Implanon kay wara masyadong hassle. Kay ano it, diin it hiya i- An hila under la ito hit aton, dinhi la hit butkon, dinhi hit ilarom la, ano? Ilarom la hit panit, Ma'am Pinpin. Madali la hiya so far. And Pero it iya validity, it iya efficacy, kumbaga. 3 years hiya. Hala, maiha. Oo, maiha. Di ka na magbibinalik-balik. Kaya Kun 3 years, magreregla iton mother? Depende hit lawas hit nanay. It iba nagreregla, it iba naman patak-patak, it iba totally wara. Pero it's a normal signs na. So, diri hiya mahuhulop? No, dapat diri mahulop. As it ikinakahulop hit mga nanay, kay di kuno hira naregla. Oo, masiring hala, nahingangain na ma it nga dapat kunta mahigawas. Actually na, igin-aano la it im lawas, it im igregla. Pinakakaturog la kasi it imo bahay bata. So, ibig sabihin, di ba, pag tayo tulog, wala lang. Parang menopause nga klase. Kasi waray man niya production hiton egg. Yes. I see. Amo nga, waray, waray diri ka magreregla kay di man nagpo-produce, ano, hin, hormones, waray niya. Oo. So, amo it hiya, diri na-release hin egg an aton, ano ini, diri nagbubunay. Diri nagbubunay. Kaya, waray Safe kamo. Nawara nabubuo nga bata. Ah, oo. Pinakakaturog na hiya. Kinahanglan talaga hin kuan, ano, hin maupay nga ika-explicar. Kay damo it dida it mga masunod nga pakiana, masiring, Totoo yan. Paano naman, di ba? Wara na hi ito, may ibanan. Iton nga mga regular or common nga pakiana hiton babayi. Asya it maupay kasi didto, Ma'am Pinpin, may-ada niyo interaction, magpapakiana hiya, mababaton naton hiya kun ano niya mga worries, natatagan ta hin kabatonan. Ngan kun may niya mga problema, yun na, mababaton hiya. Ayan, so, importante hi kasi iton kinahilupan man la hita, Ma'am Edna, no, hiton mga mothers, iton side effect. It basiring hala, bangin ak hin masakit or kun ano it mahinabo. Salit it ak sunod nga pakiana, Ma'am Edna, ano it mga common nga side effect or sidngon ta na la, hinungdan hit, hala, diretso na kita kamatayon, di na la sa, oo, maternal deaths. Ano it ha pagkayana, ano? Samtang iton nanay in nagbuburod or nanganganak. Actually, iton usa nga hinungdan hit aton maternal death, actually, iton mga complications, no, during pregnancy, during labor and delivery. In terms nga dihit family planning, siguro, usa niya nga hinungdan kun it iya gidamo ini it iya anak. Parang high risk na talaga hiya. Yung kumbaga, siring pa ngani han kalagsan, manipis na kuno it iya matres, no? Kun nag-iinanak pa hiya, waray hiya magpa-family planning. Kasi, Ma'am Pinpin, accept it, it mag-asawa, diri pwede mawara in usa nga butang. So that's why, na-insert kita it family planning so that they can enjoy their life, their sex life. At least, wara hira pagburod, wara hira kamatay, diri hira high risk kun ma-practice hira kun ano nga metodo it sakto ha ira. Salit importante hi talaga, no, iton pagpa-counsel. Counseling, yes po. Oo, kasi dinhi ha aton, parang masiring ay, kanan kuan man la it may maipapakonsulta, di ba? Oo. Oo, nga diri hira maaram nga bisan ngay-an iton nga mga pamakiana, pwede it didto hiton clinic. Yes po, makadto la hira. Tatagan la nira hin oras, kumadto la hira hit clinic, mga pakiana, kun ano it ira mga concern, especially ha amon, tatagan namon nira hin oras. Pero dida hit iyo, Ma'am Edna, diri kamo birthing facility? As of now, diri pa kami. Pero makadto it? Bangin tikadto, yes. Posible, kay kun halimbawa maka-ano na hira hin eksakto nga staff or sa iton. Oo, kay yana iton, naka-attend ak last week hin MOA signing han KOICA ngan, oo, ira gina-assess kun iton usa nga barangay in may-ada equipped ba hira hin facilities, iton ira RHU para birthing facility. Yes, oo. Binubuligan nira. Big help it hira. So, kuan da man it hira NGO, di ba? Usa da man hira. Dako it hira nga NGO, Ma'am Pinpin, kasi during han nakadi pa ka PHO, naka-attend ako hin ira mga trainings, pag-assist it aton mga RHUs. Trainings, mga ambulance, lahat, ira talaga ginahatag, oo. Buildings, mga facility talaga. Infra, pati trainings, ano, equipment, kaupay. Salit, siring pa man, baratian ko it ha iyo, ha nag-i-interview ak nga, iton panganganak, diri sakit. Yes. Salit waray manganganak nga mamamatay, diri dapat mamamatay. Tinuod. Oo, salit, Ma'am Edna yana, di ba? Diri na ginpapaanak didto hit mga balay. Dapat facility based na iton delivery. Yes. Amo yana, amo ko it balaod talaga yana, Ma'am Pinpin. Kasi para malikyan it aton mga mortality, no, maternal death, diri ta na tinutuyangan nga mag-anak hit balay. So, may-ada hit nira ordinansa nga dapat ma-implement. So, diri talaga, no? Kay usa it hit mga hinungdan kun kay ano nga may namamatay. Yes, oo. Siyempre, an mga ano it nga Especially an mga hagrayo nga barangay, halimbawa, Majida area, Borongan. Kun aadto ka pag-aanak, mga panalugon, and then, nagkaada ka hin problema, pag-abot nganhi, patay na. So, that's why gini-encourage nga manganganak ka ngani, pwede 1 week before, kun at kit upstream area or harayo ka ha hospital or ha lying-in, malugsong ka na. Para ma-save it imo kinabuhi. One time hadto, Ma'am Edna, may-ada man hadto plano nga Kun may-ada hit mga, ano ini, didi hit mga RR halfway house. Parang may-ada hit plano nga, halimbawa, didto hit mga tay-aw nga mga barangay, may-ada nira pinakaurukyan la anay, waiting, kumbaga. Waiting home. Oo, may-ada mahat han una plano. May-ada na hit, may-ada hit. Ma'am Pinpin, yes. Bisan it aton mga RHUs, it iba, may-ada hit. Kumbaga, dida la anay hira maukoy, samtang, halimbawa, didto hit mga panalugon, ano? Yes. Pwede ngay-an. May-ada, example ko yana, Ma'am Pinpin, an amon ha Arteche, nakadto ak yana nga 2 days ago. May nira waiting home or halfway home. Aadto it nanay nag-i-stay, provided pa hira hin mga pagkaon, may-ada pa nira groceries. Nasiring na makaswerte ngay-an hit taga-Arteche. Oo, uy. So, yadton it, halimbawa, taga-Concepcion. May nira usa nga mangaranak from Barangay Concepcion, harayo it hit bungto. Nakada nag-i-stay while mag-aana. Yes, parang awardee ata ini iton Arteche, ha, pagtaga-health, ano, nga mga services. And some other municipalities, may-ada daman. Yes. Oo. Salit giimportante hi, ano, Ma'am Edna, iton prenatal nga check-up. So, iton didi hit iyo, pwede? As of now, waray pa kami mag-a-accept hin prenatal, pero later on siguro, waray pa, ano, hit amon national, hit central office, kay hira man gud it mamanduha. Oo, kun ano nga service, ano. Pwede kami maka-prenatal la. And then, kun ano, ma-refer na la kami ngadi ha RHU or ha lying-in or hospital. So, karuyag sidngon, Ma'am Edna, kun burod na, diri na kamo ma-accept. Dida pa la hiton family planning pa la. Ay, no. Big no. Prenatal na siya. Once nga burod hiya, pwede niyo akseptaron dida hiton iyo pinaka-clinic. Pwede namon, and then we will refer to the RHU. Kun taga diin hiya, i-refer namon hiya. Pwede kami makahatag liwat hin mga advices ha iya. Pero in terms of other services, kasi kulang pa kami ha pagdating hiton mga burod nga nanay, ire-refer la nam hira ngadto ha RHU kun taga diin hira. Pwede kami makahatag hin counseling. So, gaano kaimportante iton prenatal hiton usa nga nagsasagpon? Yes, very important nga magpa-prenatal it ngatanan nga mga nanay to prevent hiton aton mortality or siring pa ngani hit mga pagkasakit. Kasi dida namo-monitor naton early detection hit mga complication, early nga matatambal. At at the same time, naaataman it lawas ni nanay, pati it bata. Giimportante hi iton nga mga laboratories, mga ultrasound, kasi diyan lang during pregnant hiya, mamo-monitor iton para, kumbaga, alam na ng aton mga health workers kun ano it iya pag-anak, magigin normal or high risk hiya or may complication. Early detection. Yes. Dida hiton iyo clinic, Ma'am Edna, may-ada laboratory? Waray pa nam laboratory, Ma'am Pinpin. Oo. More on counseling pa la. Counseling, oo. Salit giimportante hiya na daman, ano, istorya hita iton teenage pregnancy. Yes. May-ada naton guest, tikang di man ha iyo han last, ano, nga pagkanhi nira Miss Ampi. Yeah, oo nga, parang hitaas iton teenage pregnancy. Dinhi ba ha at or the whole province? I think the whole province, it hataas iton aton teenage pregnancy, no? Parang waray pa kakukuan ini nga aton datos. As of now, waray pa kami pakakakuha hin mga data, no, about hit, ano, kung gaano it percentage. Pero parang hataas pa it aton teenage pregnancy. So, ano, Ma'am Edna, iton peligro, iton risk, ano, iton dapat naton iwasan, labi na yana hiton mga kabataan nga namamati. Ano iton peligro han teenage pregnancy? Sa ating mga teenager, we encourage them kun maaari la mag-focus anay hit ira studies, no? Enjoy anay hit ira life. Kasi may-ada naman right time kun kailan sila pwede magburod. Very high risk hira kun magbuburod hira kay diri pa it ira lawas, siring pa, diri pa hiya ready, no? Correct. Mga baby pa hira daman, mga bata pa. High risk ito hira, no? Kay kumbaga, it iya bahay bata, kun bubutangan pa hin another bata, may posible. Yes, ganon, ano. So, nagigin cause liwat hiya nga mga undernourished, ito na, or underweight, it nga kabataan. Kay, Stunting. Yeah, diri pa mahiya andam it lawas hiton aton mga teenager. So, kon dida hiton counseling niyo, Ma'am Edna, iginiistorya ba iton mga do's and don'ts? For example, may-ada kasi nag-message ha akon. Nasiring, "Ate Pen, pwede ba kuno uminom hin bisan ano nga medisina iton nagbuburod?" Kon burod hiya, it pwede la niya inumon through hit aton mga health workers, an aton ferrous sulfate or other vitamins, no? Pero other than that, an mga antibiotics or other medicine dapat mapakonsulta anay hiya, no? Makonsulta anay hit doktor kay delikado gud nga mainom hiya hin bisan ano nga medisina kon diri tikang hin doktor. Labot la hit aton mga vitamins nga ferrous sulfate, mga iron, kon ano pa dida. So, aada it hiton prenatal, ano, igsusumat ha ira. Igsusumat ha ira. Oo. Ngan ngadi kita, Ma'am Edna, hiton breastfeeding. O, sige. Damo pa ba it nagpapa-breastfeed nga mga working moms? Yes. Actually, it datos naton yana, Ma'am Pinpin, iton aton exclusive breastfeeding, parang humabubo hiya. Hububo, ano? Humabubo. So, kon ira la nare-realize, nasiring kita always, we're advocating nga dapat exclusive breastfeeding from 0 to 6 months, no? It saves lives also ini hiya. Kay ano? Kay kon exclusive breastfeeding, waray na problema hit nanay. Lalo na iton nga mga, siring pa ngani, nagmamakuan, gusto magmamador. Pero diri eksakto it iya pagkaon nga inahatag. Instead nga it iya formula, an right formula, danay yada la hit nga Bear Brand, sugad hini nga nagin kukuos it pag-diarrhea. And then, nahingangadto hit aton malnutrition. So, nahitaas iton malnutrition. Yes, nahitaas it at malnutrition. Kakada kita hin mga infant death. Di ba? Labot la hit kamahal yana hit, ano ini, mga pinapalit didi nga gatas. Oo, tapos, nakakatipid pa kita hit pag-aandam, preparation. Imagine, waray na dida laso-laso. Opo, oo. Waray na an, ano it yana, an tubig na yana nga Wilkin. Oo, di ay na la kita hit pag-mention. Di ba? Nga, o, kamamahal, kaysa naman nga imo pa, imo. Always fresh kon gatas. Waray na nim kabarak-an. Siring pa ngani, Ma'am Pinpin, it gatas ni nanay, amo hiya it perfect nga pagkaon para kan baby. So, ano pa nga hanapin mo? Ano daw la it ano nga nadiri? Kasi some mothers, diri talaga siguro hira maaram hit mga benefits at mga advantages. Kulang pa, niniring hira. Kasi, Ma'am Pinpin, madali la magpasuso, pero makuri ig-maintain, ig-sustain. Kasi damo it im inaabat hito. Correct. Totoo yan. Kuan yan, sakripisyo din pag nagpapa-breastfeed. As in, inagian ko. Yes. Di ba? Pero bisan ko na working mother, imagine, nag-uuli-uli. Yes. Oo. Tapos han kinabag-o na, pwede naman nim i-stock, ano, iton imo, Express na, oo, ngadto nim hit freezer. Oo. So, damo it paagi kun karuyag nim. Damo. Pero kun nadiri ka, yes, that's true. Diri ka talaga. Bisa ka pa hit pagsinumatan, ano. It iba nasiring, Ma'am Edna, kay waray man, kulang ak hin gatas. Ngay-an may-ada mga pagkaon nga pampagatas. Ma'am Pinpin, pag siniring hiya nga kulang it gatas, diri kami nabilib hito. Maybe one reason is diri tama an iya pagpasuso or an positioning or an iya attachment. May-ada mga yan, ano? May mga points, key points hito hiya para makakuha hin damo nga gatas. Dapat tama it kaam-am. Dapat tama it kaposisyon. Amo it hiya, may mga igintututdo hit mga health workers, hit nanay unta, para successful hiya magpapa-breastfeed up to 6 months. Ayan, salit pasingada na kamo ha FPOP clinic. So, aada it iton counseling, iyo it ano igsusumat. Salit, Ma'am Edna, no, para hiton, mapakiana kita hiton, kumbaga, imo parting shot. Unless may-ada ka pa iba pa, no, nga igsusumat. Ano iton imo mensahe, Ma'am Edna, para hiton aton mga pamilya dida na nga namamati mahitungod hiton family planning ngan advocate ba, ano? Advocacy ngada hiton family planning, ngada hiton aton gin-iristoryahan. Go ahead, Ma'am Edna. Okay. So, para hiton aton mga couples or mga individuals, no, kay may-ada man liwat karuyag mga sexually active nga karuyag ayaw pa nila magbuntis, accepted namin yun, no? Siring pa ngani yana nga panahon, amo na it hiya it trend. So, pwede kamo kumadto hit amon clinic, makahatag kami ha iyo hin counseling, hin mga services. Yes, I do believe iton aton family planning commodities may-ada mga side effect, no? Nai-explain iton it mga side effect ha iyo, hit aton kada metodo, pero may-ada hit niya sinisiring nga tubtuban, no? Especially kung nag-a-adjust pa it lawas. That's a normal nga may-ada mga side effect. Kasi hormones yan. Sometimes it im lawas nag-a-adjust pa, diri pa masyado nakaka-cope up. May mga side effect nga imo maabtan. Pero kung severe na hiya, diri liwat kita hito natugot. Igin-accept naton yan, tinatanggal ta, or kung ano pa hiya, gini-stop naton ito hiya. So, those couples or individuals nga kinahanglan kamo magplano hit pamilya, iton FPOP is open para ha iyo. Just visit hiton amon clinic, didi ha Balud 2. All free liwat ito hiya. Adto kami para maghatag liwat hin serbisyo. Oo. So, waray sadang ikabaraka kay accredited kamo, no? DOH, iton aton RHU. So, kabakyang kamo, actually, no? Hiton aton government. Yes, this coming 28, liwat ngani, Ma'am Pinpin, may-ada namon parang medical mission hit Borongan Can-abong. So, na-augment kami hit RHU para hit ira cervical screening. Magka-conduct liwat kami hin cervical screening hit amon clinic, ano, para bumulig hit RHU, para mag-screen hit aton mga mothers. And also this coming July 21, invited liwat kami han Llorente para hit ira Buntis Congress, na-augment liwat kami ha ira hit health education, and then gutiay nga mga kits para hiton mga pregnant mothers. We are always available. Ayan. So, kaupay, no, han aton talakayan. Thank you, Ma'am Edna. Iton aton service provider, health educator, no, hiton FPOP, Family Planning Organization of the Philippines, Borongan Chapter. Thank you, Ma'am Edna. Thank you so much. Thank you, thank you po. Okay. All right. So, amo adto, kabarangay, hi Ma'am Edna Tumandao. An aton ini karadtuon daman ha PHO. Pero yana kay tired na. Pero padayon la gihapon ha pagserbisyo, pagtagapanlawas, ano, dinhi ha aton syudad, ano, hiton Borongan. An aton oras, kabarangay, 43 minutos na nakalabay ha alas 2. Mabalik kita nuron niyan. Kataliwan la hin pagpapakilala ngan pira nga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! May dalawang mukha ang gutom na matagal nang kinahaharap ng bansa. Ang gutom ng magsasakang buong araw nagtatanim pero kapos pa rin ang kita. Ang gutom ng pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaanang mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin, napakalinaw ng instruction sa amin noon. Huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So, sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers, lumaki ang kita for both the farmers and mas baba rin ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng tatlo beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy, mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Mabigat ng konti. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Information. Info Centrum. Info Centrum. Alright. Thank you, thank you, Ma'am Edna Tumandao, ano, from FPOP, Family Planning Organization of the Philippines, Borongan Chapter. Maupay, no? Sige, pasingada kamo libre. So, na-augment gihapon it hira, no, kabakyang hiton aton Rural Health Unit dinhi ha aton syudad hiton Borongan, nga nabulig gihapon hira, no, hiton mga programa dinhi ha aton probinsya hiton Sinirangan Samar. May-ada na la kita, kabarangay, 13 minutos na la, ugsa mag-alas 3. Adi anay hin importante nga panawagan, ano, from Balangkayan Mayor Alan Contado. Maupay nga kulop ngada kan Mayor Alan Contado han bungto han Balangkayan. May-ada hiya maupay nga sumat para han ngatanan nga mga Estehanon nga makuha, ano, hiton September 2026 licensure examination for teachers. Kay testing center naman kita, no, iton bungto hiton Balangkayan. So, pahibaro ini ni Mayor Alan, an ngatanan nga LET examinees nga pinili niyo an Balangkayan nga iyo naman examination venue, makakakarawat kamo han masunod. Adi adton suporta, no, nga igahatag. May-ada hini libre nga final review ngan coaching. Pinaagi ini hiton suporta ni Congressman Sheen Gonzales. May-ada liwat libre nga transportasyon, tipakadto ngan tipabalik ha Balangkayan. Pinaagi naman hiton suporta ni Governor Ralph Vincent RV Evardone ngan Congressman, 4Ps Party List, no, iton aton House Minority Leader, Congressman Nonoy Libanan. Ngan iton local government unit naman hiton Balangkayan, amo in magahatag hin libre nga paningudto durante hiton adlaw, ano, hiton examination. So, care of iton hit government unit hiton Balangkayan. Salit kon waray pa kamo makapasa, ano, han iyo naman aplikasyon para hiton LET, ginaaghat kamo, pahimulusan ini nga higayon, pilian niyo iton Balangkayan, ano, nga iyo naman examination na venue. So, kolaborasyon ini, pulong pa ni Mayor Alan, ano, nagpapakita ini hiton siring pa padayon nga paningkamot, ano, paniguro han aton mga lideres ha pagsuporta hiton aton mga incoming, iton aton mga masunod nga mga magturutdo dinhi ha aton probinsya. Kabarangay, naghihinangpos na la kita, ano, ha aton pagkarampang ha Taramdan Info Centrum. Next week ta na la ini, Engineer Mark, nga aton mga video kay inupayan kita han aton interview kan Ma'am Edna. Next week ta na la ini, ano, an kaparte ini han aton report kanina ha Taramdan Sumat Estehanon, adton resulta han gindumara, ano, nga pa-survey para naman mahibaroan adton pagtaga-inflation, ano, dinhi ha aton probinsya han Sinirangan na Samar. An maupay lang nga notisya, naghabubo, ano, ngadto ini ha 5.8% an aton inflation rate para ini han bulan han Hunyo. Adton detalye hini, aton na la ini igsusumat next week. O, next week ta na ini, ano, may-ada kita ipapabati nga mga video, an pahayag ni Ma'am Susan Amosco, sugad man an taga-DTI. May-ada liwat na ginpahayag, ano, hi Mr. Jun Aporto han DTI, ngan sugad man hi Sir Ted Apura, iton aton Rice Program Coordinator hiton Office of the Provincial Agricultural Services. Kabarangay, sidngon ta la anay, no, para hiton aton Friday edition ha taramdan Info Centrum, ha ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, sugad man ha technical, Chief Tech Joey Policarpio, ngan siyempre, iton aton kabakyang didi ha Master Control, Engineer Mark Gagwa. Thank you kan Mama Edna Tumandao, Ate Pen Pumida ini nasiring nga damo nga salamat, maupay nga kulop ngan God bless po ha aton ngatanan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Kabarangay, an aton oras, may-ada pa kita 9 minutos paugsa mag-alas 3 para ha aton news update. Syahan ha balita lokal, bag-o nga school building ha ilarom ini han Local Government Support Fund, naghatag bag-o nga paglaom ha mga estudyante ha bungto han Maydolong. An detalye, adi an aton report. May bag-o nga usa ka andana nga school building an Maybukog Elementary School ha Barangay Maybukog, Maydolong, katapos pormal ini nga ig-turnover han Department of the Interior and Local Government, DILG Eastern Samar Provincial Office dida han Hulyo 8. An proyekto amo an ikatulo nga natapos han lokal nga gobyerno han Maydolong ha ilarom han fiscal year 2025 Local Government Support Fund, Support to Barangay Development Program o LGSF SBDP nga may pondo nga 2.5 million pesos pinaagi han National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Panuyoanan han proyekto nga mapauswag an pasilidad ha edukasyon ngan suportaran an mga inisyatibo han gobyerno para ha kalinaw ngan kauswagan ha mga komunidad nga naapektaran han insurhensiya. Ginpangunahan ni Maydolong Mayor Louie Borja an turnover ceremony nga gintambungan nira DILG Eastern Samar Provincial Director Engineer Jesus Jeremy Bacares, Cluster Head Jerry Enriquez, Municipal Local Government Operations Officer, MLGOO, Gina May Lobrio, mga magturutdo ngan personnel han Maybukog Elementary School, mga opisyal han munisipyo ngan barangay ngan iba pa nga mga bisita. Ha iya mensahe, ginsumat ni Bagares nga an bag-o nga school building simbolo han padayon nga paningkamot han gobyerno nga mahatagan hin dekalidad nga edukasyon an kabataan pinaagi han pagpatuman hin mga proyekto pan-imprastruktura. Iya liwat gin-aghat an administrasyon han eskwelahan, mga lokal nga opisyal ngan an komunidad nga higugmaon ngan maupay nga atamanon an bag-o nga pasilidad para mapadayon an kapulsanan hini para ha masunod nga mga henerasyon han mga estudyante. Sumala han DILG Eastern Samar, an malampuson nga turnover han proyekto nagpapakita han epektibo nga pagburublig han nasyonal nga gobyerno, lokal nga gobyerno han Maydolong ngan han komunidad ha pagpatuman han mga programa para ha padayon nga kalinaw ngan kauswagan. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Samtang sobra 50,000 nga mga parag-uma ngan parapangisda ha Eastern Visayas nakakarawat hin 120 milyones pesos nga ayuda ha ilarom hadton PAFFP. An detalye hini, umabot na hin sobra 50,000 nga mga parag-uma ngan parapangisda tikang ini ha 35 nga local government units sa bug-os nga Eastern Visayas an nagkakarawat hin kabug-osan 120 million pesos nga ayuda pinansyal ha ilarom han Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolk Program kon PAFFP, sumala ini ha Department of Agriculture Regional Field Office 8. Ginpatuman an panhatag han ayuda tikang han Hunyo 16 ngada ini Hulyo 14, diin kada benepisyaryo nakakarawat hin 2,325 pesos. Katuyoanan han programa nga mapagaan an epekto han padayon nga paghitaas han presyo han lana ngan iba pa nga gastos sa produksyon nga ginaantos han mga parag-uma ngan parapangisda. Bahin ini han mga pitad han nasyonal nga gobyerno para suportaran adton ira pakabuhi ngan mapadayon adton produksyon hin pagkaon. Sumala kan Leonardo Mendiola, usa ini hadton mga benepisyaryo, dako nga bulig adton iya nakarawat nga ayuda tungod han padayon nga paghataas han presyo han gasolina ngan iba pa nga panguna nga mga parapliton. Pulong niya, makakabulig ini ha kada adlaw nga panginginahanglan hadton iya pamilya. Nagpasalamat liwat an usa pa nga benepisyaryo nga hi Rogelio Padilla ha Department of Agriculture. Pulong niya, gagamiton niya an ayuda para pagpalit hin gasolina ha iya naman pangingisda, samtang an mahisusobra nga kantidad igagahin niya para pagpalit hin bugas ngan para pag-eskwela han iya mga anak. Sumala han DA-8, padayon nga ginpapatuman han ahensya an mga programa nga direkta nga nakakabulig ha mga komunidad para mapauswag an pakabuhi han mga parag-uma ngan parapangisda ngan masiguro adton igo nga supply hin pagkaon ha rehiyon ngan ha bug-os nga nasod. Samtang usa na liwat nga pitad an nahimo han mga estudyante tikang ha Quinapondan, Taft ngan San Julian, tipakadto ini ha pakakarawat hadton ira educational assistance ha ilarom han Presidential Scholars Program ha inisyatiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga bawat barangay makikinabang. Pinirma na an mga aplikante han ira Affidavit of Understanding, usa ini hadton mga kinahanglanon antes ma-release adton tig-20,000 pesos nga ayuda para ini ha mga kwalipikado nga scholar. Sumala kan Emmanuel Manny Arago, Education Program Coordinator han Provincial Government han Eastern Samar, mga katunga na han mga munisipyo ha probinsya an nakakumpleto hadton ira payrolls ngan igpapahibaro an eksakto nga schedule han payout kon mahuman na an koordinasyon ha opisina ni Governor RV Evardone. Ha ilarom han programa, an kada barangay may-ada 200,000 pesos nga pondo, 100,000 para han mga prayoridad nga proyekto han barangay, ngan 100,000 pesos para ini han scholarship han lima nga kwalipikado nga estudyante nga kada usa makakakarawat hin 20,000 pesos. Prayoridad adton mga graduating o fourth year college students para mabuligan hira nga matapos an ira pag-eskwela para ini han academic year 2026-2027. Damo pa an maabot nga mga proyekto para ha aton probinsya, pulong kan Governor RV Evardone. An programa ginpupundohan ha ilarom han Socio-Civic Project Fund nga nagtutuyo buligan an mga angayan nga estudyante nga makapagpadayon han ira pag-aram samtang ginpapagaan adton pinansyal nga kabug-at han ira mga pamilya. Ha 2 minutos pa ugsa mag-alas 3, adi naman adton notisya ha kaulohan. Marig-on ngan abri nga ekonomiya han Pilipinas, iginbida ni Presidente Marcos Jr. ha mga negosyante didto naman ha Singapore. Igindasig ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. adton marig-on ngan kaabri han ekonomiya han Pilipinas ha mga lider han negosyo ha Singapore durante ini hadton iya tulo ka adlaw nga working visit didto. Ha iya post-visit statement, iginhayag han Pangulo nga mabinungahon adton iya pagbisita, diin gintalakay adton pagparig-on han bilateral trade ha butnga han Pilipinas ngan Singapore. Durante han iya pakigkita kan Singapore Prime Minister Lawrence Wong, ginhisgutan an pagpahaluag han kooperasyon ha pitad han artificial intelligence ngan an pagparig-on han kooperasyon ha sektor han health ngan social development. Nakigkita liwat an Pangulo ha magkaiba-iba nga business leaders ngan mga mamumuhunan agod dasigon adton dugang nga pamumuhunan ha Pilipinas. Sumala kan PBBM adton iya mga pakigsuporta sumpayan may kalabutan ha digital technology, telecommunications, data infrastructure, artificial intelligence ngan healthcare. Nagpapakita ini han padayon nga pagsarig han mga Singaporean investors ha ekonomiya han Pilipinas. Lakip han iya iginkita amo an ABC Impact, diin ginhisgutan an pagpahaluag han pag-abot han dekalidad nga serbisyo panlawas para ha mga Pilipino ngan an Singtel Group nga nagpahayag hin interes sa pagdugang han ira pamumuhunan ha digital infrastructure han nasod. Gintagan diin liwat han Pangulo nga an Pilipinas usa nga estratehiko nga investment destination ha Southeast Asia tungod ini ha nagtutubo nga digital economy, maabtik nga workforce ngan padayon nga mga reporma han gobyerno. Ha roundtable discussion han Milken Institute upod an mga leader han negosyo ha Singapore, iginhayag ni PBBM nga padayon nga makusog, marig-on ngan abri an Pilipinas para ha mga mamumuhunan. Siring pa han Pangulo, sugad nga bag-o la nga ginngaranan nga upper middle income country nga may marig-on nga pundasyon ha ekonomiya, an Pilipinas nagpapakita hin talwas, transparent, ngan marig-on nga lugar para ha mga negosyo agod umuswag. Amo ini, kabarangay, an aton news update, an aton oras, 1 minuto na nakalabay ha alas 3. Ini hi Ate Pen Pumida, utro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than